sara naw kanau ni e, anhte mungkan ga de sa hkrum ai ten dai. Dai na kasa ni zawn, Madu Yesu hpe atsin yu nna, anhte sa hkrum nga. Dai ni kasa ni Madu Yesu, shanhte hpe myit da, ngai sumsing mungdan de mung, nanhte hpe chyoi pra ai wenyi chyeju chyu dat ya na, anhte kasa ni mung, dai Madu Yesu ngu ai lung wa hpang, shanhte gaw Madu Yesu hpe dai lung wa ai lam hku na, bai yu wa na hpe atsin yu ai nna, tara na anhte prat hta mung, ru yak htam jau hkrum ai ten hta e, Madu Yesu anhte na man ma wa sa hkam sha. Rai timung, ndai zawn e man ma wa ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi hpe myit mada nla nna, akyu shakut nna, shi hpe sha kam hpa nna, sa hkrum ai rai sharawng ai. Dai ni kasa ni mung, Madu Yesu gaw lamu de lung mat wa shaloi, shanhte dai lamu de mada nna si hkrum ai. Lamu kasa ni shanhte hpe tsun ai, nanhte dai lamu ntsa de hpa rai si nga ta? Nanhte a man e lung mat wa ai Madu Yesu gaw, dai hku na sha nanhte a man e bai lung wa na re. Kasa ni gaw dai hpe kamsham ai. Dai hte maren, shanhte mung Madu Yesu lamu de lung wa mat hpang gaw, shanhte hpawng nna, akyu hpyi nna, dai Madu Yesu shanhte hpe ga si jaw da ai, chyoi pra wenyi chyeju hpe a la du da nga. Dai chyeju hpe anhte Pentecost du na ban, chyoi pra wenyi hkrit hkrat wa tawn hkra na, Pentecost poi hpe dat ai kasa ni gaw, dai chyeju hpe hkam la lu shi na, shanhte a hkring ni hpe ban dat na, shanhte a ru tsang ai lam ni hpe shanhte tawt ai lam ni, Madu Yesu shaning masum ning tup shanhte hpe tsun tawn da ai mungga ni, lai mat wa sai ten hta e Madu Yesu gade tsun tawn n matsing ai, gade chye sa nang ga n chye nga ai hkaw. Rai timung, dai Madu Yesu a ga si hte maren, chyoi pra wenyi Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe hkam la lu ai shaning kaw na gaw, shanhte Madu Yesu tsun tawn da yawng hpe matsing ai, Madu Yesu ra sharawng ai hpe chye na, shanhte Madu Yesu a si hku na bai hkrum rawt ai lam hpe n tsun na matu, Hparishe ni, Saduke ni, tara agyi ni shanhte hpe ginhtim da ai hte shanhte hkrit n rawng kau ai. Hpa majaw, dai gaw chyoi pra wenyi chyeju rai nga ai. Dai hte maren, anhte prat hta mung dai rai nga ai. Kalang lang anhte prat hta e, ru yak jam jau yawn hkyen myi prwi hkrum ai ten hta e, Madu Yesu gaw anhte hte rau n nga mat sai zawn, rai timung, dai ten hta e anhte chye da ra ai. Madu Yesu hpe kamhpa na shi gaw akyu hpyi rai yang, gade n nga yang, chyoi pra ai wenyi chyeju hpe lu la na re ngu hpe anhte myit mada ra ai. Dai chyeju gaw anhte a yawn hkyen myi prwi ru yak jam jau ni hpe shaman chyeju gale kau ya chyeju rai nga ai. Anhte a ru tsang ai lam ni hpe anhte dang kau lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan hta e hkra hku na nga sa yang, kaning rai nna akyu hpyi yang, kaja ai ngu hpe anhte hpe sharin ya, Karai Kasang a kaw na ngu hpe anhte hpe sharin ya ai. Kalang lang gaw, anhte gaw, anhte Karai Kasang gaw, anhte ra ai lam hpe anhte tsun nna, Karai Kasang ra ai rai shadu gaw, rai timung, anhte hpyi shagu n lu hkra, dai rai majaw gaw, Madu Yesu gaw, anhte Karai Kasang ra hku ra ai ngu hpe chye hpyi hkra, sharin ya gaw, chyoi pra wenyi chyeju rai. Dai rai majaw gaw, dai chyoi pra wenyi chyeju hta, anhte Karai Kasang gaw hkra hku ra sharawng ai, kaning rai nna hkum hkawm sa na ngu hpe sharin achyin nna, mungkan ga e anhte Karai Kasang myit ra hkrum ai, sak hkrung hkawm sa ai chyeju hkam la ai. Dai rai majaw gaw, ndai anhte ru yak jam jau hkrum ai ten mung ra, kalang lang gaw anhte mungkan ga e ngwi pyaw simsa kabu gara hkawm htan na sha ra sharawng ai. Rai timung, dai hku n rai nga ai. Anhte Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya lu lam law law e, dai ru yak jam jau hkrum ai ten hta sha anhte hpe sharin ya ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra yang, ru yak jam jau hkrum kaba ai anhte hpe shahpai ai. Karai Kasang gaw anhte hpe grau tsawra yang, grau kaba hkrum hpe jaw ai. Grau kaba u jang gaw, grau kaba a chyeju rai. Dai rai nna gaw, mungkan rai grau ya nna, grau du yak jang jau yang hte nna, Karai Kasang gaw manoi manat nna, sak hkrung hkawm sa ai wa gaw, masha ni na grau nna lat la ai chyeju lu da. Dai n rai jang, ru yak jang jau law law hkrum nna, dai hpe e, ndai anhte myit maroi nni ai myit, myit machyi ai myit, matai tawk mayu myit hte anhte shakut shaja ai rai yang, anhte bawng dang wa ai hta e, anhte a bawng dang ai lam gaw, anhte myit pyaw simsa shangawn ai lam hte n shakut sha, grau nna myit n pyaw ai anhte n du shangun ai. Rai timung, anhte a ru yak jang jau hpe, Karai Kasang hta manoi manat nna, dai Chyoi pra Wenyi chyeju hpe anhte myit mada mada nna, Karai Kasang gaw akyu hpyi let, ndai ru yak jang jau hpe tawt lai ai yang, dai Chyoi pra Wenyi anhte hkam la lu hte gaw, mi na ru yak jang jau ni wa kabu hpa awng madat, anhte hpe simsa lam jaw ya chyeju rai. Dai rai majaw gaw, san hkra ai Thomas a Kempis nga shi tsun ai, nye kasha e, ndai nang hpe e, asawng asang nang hpe e, adawt ai ni, nang hpe n chyu n deng n lawng ai ni rau, nang hkrum tut ai ten hta e, nang shakrit shanem ai, hkam sharam ai ni, dai ni rawng ai gaw, nang ngwi pyaw simsa ai kabu gara ai myit pyaw ten hta e, Karai Kasang hpe rai kabu nna, shakawn kungdawn kyu hpyi hta gaw, grau dik ai. Tsun yu yang gaw, nang grai awng dang ai myit pyaw nna, grai simsa nna, grai hkam kaja nna, grai ngwi pyaw dat ai, Wa Karai Kasang e chyeju dum ai law, chyeju dum ai law, nang latsa nang hkying nang tsun ai dat ai, nang ru yak jang jau, yun hkyen mi hkwi, manu mana masha nang hpe n chyu n lawng jahpawt atsawm jahpyat ai ten hta e, Madu e, nang hpe chyeju dum ai law, ga hpawng e tsun ai gaw, manu dan dik ai. Dai majaw, tsawra nau ni, anhte prat hta e, ndai zawn re ai, ru yak jang jau, nni nkri, masha ni a loi diri dira hkrum ai ten hta e, ndai lam ni hpe shaman chyeju shatai kau ai. Shakrit shanem ai ni hte, hkam sharam ai ni hte, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na re, Chyoi pra Wenyi chyeju lu la na re, ngu nna, myit mada nna, Karai Kasang gaw e manoi manat nna, sak hkrung hkawm sa ai, chyeju law law hpe hkam la lu na re. Kalang gaw anhte hpe masha ni kating sha jahpoi atsawm ai ten hta, anhte n hkam sharam chye ai. Tinang masha hpe law law jahpoi atsawm, masa mawa sat n hkan, jahpyat ai lam law law anhte madi nang galaw ai lam mada gaw, nanhte anhte hpe masha ni kalang sha jahpoi atsawm jahpyat dat ai hte na, n hkam sharam chye gaw, hkang ai yang, nang hpe dai kating sha jahpoi gaw, dai hta gaw grau nna jahpoi atsawm ring ai wa, anhte rai nga hpe, bai n tsun ai. Dai majaw, kalang lang tsawra nau ni, anhte prat ai, ngwi pyaw hkam kaja kabu gara awng dang nga ai ten hta, sut su nga ai ten hta, masha hpe n-gun jaw na, grai grai, grai hkum tsap, machyi grai mai mai hkum tsap, masha jang jau hpe hkum tsap, hkum mi hkum hkying hkyu. Masha e hkrat tsun ai, ai hkum tsap, ya nang bai awng dang wa na re, anhte nanhte grai n-gun chye jaw. Rai timung, nang wa dai zawn re ru yak jang jau hkum e, du ten nang gaw hkum wa ten dai. Nang masha hpe n-gun chye jaw da na myit masin, na ni a hkrak chyi nye ai. Dai majaw gaw, anhte mung re hkrum tut taw ai, Karai Kasang gaw manoi manat na ahkying ai. Dai majaw, tsawra nau ni, anhte prat ai, ndai zawn re ai ru yak jang jau hkrum ai ten nga ai, nga ai. Dai ten hta e Karai Kasang gaw anhte hte rau wudang hkrai na, Madu Yesu gaw anhte hte rau shi hkum nan wudang hkrai na, nang hkrum hkra nga ai ndai hpe shangan chyeju shatai ya mu. Dai rai majaw, dai na kabu gara shada hta Madu Yesu gaw, shi a kasa ni gaw Madu Yesu kaw chyu manoi manat nna, Madu Yesu kaw chyu hkan na hkawm ni nga ai hte simsa. Rai timung, shanhte kaw na Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe lamu de gaw shaman la kau ai, Madu shi a kasa ni gaw grai garen gari. Dai zawn e garen gari ai lam gaw, shanhte a ladawn hkying lam gaw, dai Madu Yesu hpe myit mada mala na akyu hpyi ten hta, kabu gara, chyoi pra ai ni chyeju hte shanhte hkam la lu ai. Dai re majaw gaw, anhte a gat hta e, dai zawn rai ya jang jang hkawm ai gaw, gade n na ai chyoi pra ai chyeju, wenyi chyeju hte bung ai, chyoi pra ai wenyi chyeju hpe hkam la lu ai aten majaw hpe anhte bai du dat ai, myit mada nna, anhte shakut sai ai. Dai majaw, dai ni anhte a gat hta, dai ni anhte ya jang jau gaw, hkrum nga, ndai hpa zawn e hkrum nga ai jang, anhte ndai yawng ndai re, dai ni kasa ni, lamu de mada, nang Madu Yesu hpe atsi yu nga ai zawn, anhte mung Madu Yesu hpe sha atsi yu nna hkawm sa yang, anhte a ya jang jau lam hpe hkam sharam lu ai zawn, dai ni e sha anhte Madu Yesu hpe shi a myi man hpe shi hpe sha atsi yu ai n rai yang, anhte a ya jang jau hpe sa atsi yu yang, hkrit wa ai zawn, yang kau yang hkak ai jang jau yawng hkyen ai hkrit wa ai zawn, anhte a ndai hpe chyawm myit taw yang, nga mayu ai hkrit ai. Rai timung, anhte ya jang jau hpe shi hkrum tim Madu Yesu a myi man hpe atsi yu, shi hpe atsi ra nna ya jang jau ai hpe hkam sharam lu ai chyeju rai nga. Anhte mungkan ga sa hpung hte anhte gaw awng hkya ai re majaw, gade ma byin ai nga tim, gade ma awng dang ai nga tim, gade ma myit su myit gawp ai wa nga tim, anhte gaw shinggyim ra ai awng hkya ai. Dai Madu Yesu hpe sha atsi yu na sa hpung ai n rai yang, jahkring hkring shut ai sa. Dai hpe anhte a atsam hte anhte shakut sai yang, gade byin timung, Madu Yesu a myi man hpe atsi yu nna, sa hpung ai n rai yang, lamu de mada yu nna sa hpung ai n rai yang, anhte a atsam hpe sha kamhpa na sa hpung ai rai yang, anhte a kamhpa lam hpe gawng kya hte rai. Dai re majaw, anhte a atsam, anhte a byin ai lam hpe kamhpa na sa hpung hkawm sa rai yang, galoi ma shut shai ai hte bai du ai. Rai timung, Madu Yesu anhte n hkum tsup timung, Madu Yesu a myi man hpe sha mada du nna, shi hpe sha myit mada nna, shi hpe sha kamhpa nna, sa hpung hkawm sa rai yang, nang gawng kya ai rim, nang n hkum tsup ai rim, shi nang hpe hkum tsup ai rim. Dai ni hta, akyu hpyi a law, ngai byin ai law, ngai gaw atsam rawng ai law, ngai gaw, nang shut ai hte bai du ai. Hpa baw hte bung a ta, nga yang, mangwi langai mi nga, masha mare langai gaw ni n tai, shanhte bawlung baw manaw mana hkrit hkam ai bawlung baw shingjawng na shing wa na, manaw mana shingjawng na dang hkrai dang, dang hkrai dang mare langai mi. Dai hku na ang shum final du wa ai hta gaw, final shingjawng na nga shaloi gaw, grai byin ai hpawt kaw na gaw, wu dama wa hte, lata machyi ni n mai di ma wa sa. Hka dai gaw yak sai gaw, final gaw yin dai. Anhte shingjawng ra wa dai, anhte na hkrai byin ai wu dama wa. N nga ma yang gaw, anhte ra wa di sa na ta? Yang gaw, wu dama ta mi wa mung ma, kadai mung wu dama mung, bawlung ring chye mung n nga sha. Rai sha, hpang htum bawng ban bawng ban yang gaw, anhte a mare gaw, ra, grai ndai, ginshawk hte e, mung hpung yang ring nme, ginshawk hte grai chye ring nme, dai wa ma, dai wa hpe shaga de, wu yu hte ma, rai nga, rai, dai wa na shingwan ai. Shingwan, shingwan ma, dai wa mung hpe ginshawk hte ring ma wa, rai ma, mi wa, dai wa hpe, shi gaw ring di, rai ma, ginshawk hte ring ma, masha ni htawng hpang ai sha wa e, yawng ring bai wa e. Dai hku rai nna, shi hpang jahtum gaw, hkai ai gaw, htawng rai gaw, tayi poi rai ma, tayi poi rai ma, dai shaloi gaw, penalty htawng, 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 htawng rai ma, hpang jahtum na penalty htawng shaloi gaw, ndai lang lu ring sai gaw, nang gaw dai mai hkai di na hkawm, dam na hkawm rai sai. Dai shaloi gaw dai rim na, wa gaw dai, ginshawk si hkai rim, gari chye rim wa na de, shi dai hpe lu rim ai gaw shi dam sai. Dai majaw gaw yang, anhte dam sai, wani hpang sum na gaw, dai ginshawk si hkai rim rim wa gaw hkap, hkap nna, wora ni hkawm ai dai gaw, kaja mung shi mung ra lu gaw, wora na mung dam hkam masai. Rai timung, akyang gaw shi akyang a hkawm nga nna, ginshawk si ni gaw hpe dum mat nna, bawlung a hpa ga ring ngut ai, shi gaw ginshawk si ring ngut ai, lut gaw ta sa, su jang, mare ni hkam, tsun yu gaw, anhte akyang gaw gade byin ai nga tim, ni na akyang gaw bai lu ai. Ginshawk si ring wa sa, lu ring timung, hkra de gaw hkrum ai wa sa. Dai majaw, anhte ga hta, gade byin timung, anhte a ni na akyang n rai sa ai, loi mung du wa wa ai. Dai majaw, anhte kaja ai lam ni, Karai Kasang myit ra ai galaw na matu gaw, Madu Yesu a myi man hpe sha kasi nna sa hkam sa ga. Dai ni hpe sa ni Madu Yesu ngu ai myi man hkam, Madu Yesu hpe kasi lu na, ala nga ai zawn, anhte mung du na ra ai, Pentecost gaw Chyoi Pra Wenyi hkam la ai shani hta e, Chyoi Pra Wenyi chyeju hpe hkam la na matu, dai Madu Yesu